Antes, ahí pasaba Nirvana con Lithium. Un rato vamos a estar repasando las noticias más destacadas, lo que tenés que saber a esta hora. También te vamos a dar el detalle del tránsito, cómo viene para saber por dónde circular y el pronóstico del tiempo. Ocurre después de tanto tiempo, reflexionamos al vernos al espejo. ¿Qué es lo que pasa? Estoy viniendo viejo, ya no sé lo que pensar, porque no sé qué es lo que pienso. Yo soy un hombre bueno, lo que pasa es que me estoy viniendo viejo. Trataré de hacer las cosas a su tiempo, o si no, no le daré importancia al cuerpo. Oh, no. No puede ser que esto me preocupe. Si estoy naciendo, qué bueno, qué bueno. ¿Para qué tantos años de experiencia si ahora solo me doy cuenta que no tengo? Yo soy un hombre bueno, lo que pasa es que me estoy viniendo viejo. Trataré de hacer las cosas a su tiempo, o si no, no le daré importancia al cuerpo. Puede ser que eso me preocupe. Si estoy naciendo, qué bueno, qué bueno. ¿Para qué tantos años de experiencia si ahora solo me doy cuenta que no tengo? Yo soy un hombre bueno, lo que pasa es que me estoy viniendo viejo. Bueno, ¿cómo va? Trataré de hacer las cosas a su tiempo,
Si no, no le daré importancia al cuerpo. Oh no. Oh no. Bueno, amigos, con el gringo, mañana de pesca difícil. Este es de Uruguay. Recoger parejo. Eso. Bueno amigos, estamos gringo devolviendo otro doradito más. Están babosos todavía. Impresionante el agua, lo clara que está el agua. ¡Epa! Lindo, amigo. Pero lo doy ya fue, ahora quiero estar en mi hogar. Quiero sentarme a ver el sol caer, más ruidoso para beber. Un trago para ver mejor, un trago para ver mejor, un trago para ver mejor, un trago para ver mejor. Si no puedo, Vamos amigos.
en mis pies, mi boca es un desierto de sal. Hola, mi amor, sí, qué bueno me invitas a mojar. Quiero sentarme a ver el sol. Estamos gringos todavía,